Roten nang khe. Ni Roten no. Ba, nono ang sini sima le. Nang bor thar phaimasa. Ang khe kam hain thana nai rai ge. Ang kisa pere phwrwngna ta. Nwng bo achar man thangla. Ai, ke chwng school porima jaga man thangkha chakiri jakhai. Bwdai pere phwrwngo. Chakiri. Kepala khano hamti o din khe norok da sin khe oso si wngsio. Re kamro khai chanani nono agi bengai mani tala ang lachimi jeng suka. Nwng khe chakiri man bai. Pa ni mata bai lasa arphit de hai. An mo de bithire bai. Ang khe arphit de mata. Pora kwrwi ba ang khe kisa atorong sajak ni khe ta. Mo, wngkha je beton mamani hwnkhe paisi khe de. Dera bai himbai thana na hwnkha. Segang ya. Te, jeba munu sini phone te kharbai manya sengja. Mari khela ma thang sinai. Ano ma R15 version 3. Ang bo kisa siya kon kom, kisa ulo pola thala tengo. Oh. Agi ro. Ang kisa time ro mong to ka, kisa ma thang sinai. Ang thana cha ni bore ro kam khaina ula. Oh, ako thala siban da. Somoi to ma lai ne. Olo. Tam ta khe sina masa kwtal se himle, tei kuni o masa kwcham khai, tei bo chakri kotor se mantha himla. Tam kisa kisa khna ba, tang master kwtal ma ba agi sung abo se por thanai Roten se himle. O, atai ja. Atai ja po. O. Ba, mo kolom suka, abre mo pollution mo jala dere mangno. School o phaikhe helmet thum thum ma phaio. Phung kaham, sir. Ni aswk bai, aswk bai, phung kaham. Khoroksa khoroksa bwchaui nang mung sabai de. Ba, kare ten bo. Chwngno taha se sinle agi salsa chwng por thangma tongo. Bo taha chakri mani chwngno se sinliya. Ba, nwng salsa chwng sa pori kwlang khubi manang khubi kwlangma tongo. Bo o khubi manang khubi no bo chakri ma khana. Ba, do jati kok se chika. Ba, norok tamo hwnwi kok sa? Ang bo kaham khe pori chakri man ta. Norok kaham khe pori bai ta. Ang khe chakri mana norok bo. Kaham khe pori ya khai, tamoni dini kebo chakri maya. Nogo haino bo phano sak saka achuk chaui. Kuno tabuk wngkha ya saimankha. Jotono tabuk poriwi chakri ma bai nango. Ma to poriwo, chwng chakri maya tang khaino sir. Chwng khe poribo wngya, chwng tang khaino ba. Nwng khe tongma muchung chwngbo. Chosma rok thubui. Gori rok kanwi nwng hai tongma muchungo. Mas maya tang khaino sir. O sir, borok kaham ba? O, nwng phaikha? O sir, nwng ma sini sir, borok nwng chakri ma hwla mwtwi rok. Ang kha chakri kain kain khai kurmiya. Norok ho kaisa bo khaimiya. No lasiya da. Master, tawo da master. O sir, sir. No sir ma nungnai. Mong no ma rok khok chawi sok rok jang himla. Tamo, tamo. Nwng namu de hinse ka. Tha no kang. Tha da. Mi himo ba kam khai chan nai tham si. Ma saya. Kono kodar ma ta.